Tá an Roinn Oideachais agus Óige ag iarraidh phobail Bhunscoileanna Suirbhé a lena maidir lena mbunscoileanna áitiúla. Tá gá thuirbhé i gceist leis an tionscadal seo, ceann amháin de hismaitheoirí agus cuimhnóirí daoine faoi ghabhlíonn déag díos, agus ceann eile do bhuial fór na bunscoileanna na tíre. Buineann ceistena an tuirbhé le pátrúnacht na scoileanna, le príomhtheanga na scoileanna agus le Oideachais. Roinn Oideachais a tuairmí faoin Suirbhé. Tá ceist ann dus na scoileanna bhéarla i dtaobh bhála go nenfií astrú acud scoileanna go scoileanna gaeilge. Dar nóí ní dóilinge i Ngaileadachas gur curthaigh éifeachtach nó chothrom é seo is dóilinge gur curthaigh luchtach é seo ó bun. Conas gur féidirlinge iarraidh hismaitheoirí agus phobail bhéarla an méidí siúd sásta go nenfií an scoil sin astrú go scoileanna gaeilge. Is iad príomhcheistena an tuirbhé do hismaitheoirí agus do chaomhnóirí ná, ar bear leat go mbeadh do bhunscoil ina scoil Oideachais nó ina scoil éingnéis. Ar bear leat go n-aibreoch do bhunscoil faoi fátrún san chreidmhach nó go n-aibreoch si faoi fátrún il san chreidmhach. Ar bear leat go gcuirteach do bhunscoil Oideachais ar fáil trí bhean an bhéarla nó trí bhean na gaeilge. Cuireadh an Suirbhé ar fáil déamórt agus beidh go dtí an 16 de nollaig ag phobail Bhunscoileanna. Tá an Roinn Oideachais agus Óige ag súil go bhfuil seoifar céad torthaí an tuirbhé go luath in 2026. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, Baile Áitiúla.